السلام عليكم يا ناس ال confinement والحجر الصحي، من فضلكم عاودوا معايا، انا واعي نقعد في داري. كيما على بالكم حنا الجزائريين بحال سكان العالم كاملين رانا نكافحوا في عدوى فيروس الكورونا. وفي رايكم واش من سلاح يلزمنا؟ سلاحنا هو الوقاية بغسيل اليدين، التعقيم، والقعاد في دارنا. القعاد في دارنا هذه نقولوها ونعاودوها، وباش نكونوا sûrs منها لازم نحاربوا جميع الخرافات اللي جهلونا. على بها جيناكم بسلسلة تاع فيديوهات تسالوا فيها الطباء، الصيادله واهل الاختصاص، لخاطر العلم والمعرفة هما رصاص اللي به راح نضربوا الكوفيد 19. وشنو هو هذا الفيروس؟ ما هي الاعراض ديالو؟ كيفاش العدوى تاعو تمشي؟ كيفاش نتعاملوا مع بعضنا؟ كيفاش نديروا ولازم نديروا مع الكبار ومع صغارنا؟ حبيتوا تعرفوا؟ ما عليكم غير لا تعاودوا مورايا هذه الجمله: انا واعي نقعد في داري، نتفرج ونبارطاجي. Vivre l'instant, ce qu'on appelle être l'instant. Être l'instant, c'est apprécier le moment avec. Parce que j'aurais de vous à moi, mis à part le présent, qu'est-ce qui nous appartient؟ Mis à part le passé, ouais, je passe le futur, personne ne saura qu'est-ce que ça va donner. مازال. C'est très précieux de revenir sur l'instant présent parce qu'avec ça, on relativise, tout se calme. Tout se calme, l'esprit, le corps, tout se calme. Alors, la deuxième chose que je conseille, alors je vais dire comment on va faire, on va décrire une journée. واحد ينوض صباح، قبل كي ينوض، قبل ما يخرج من فراشو، يقعد هكذا، يفيق بلي راهو حي. Il revient هذيك اللي قلت لك، la pleine conscience, l'instant présent. Comment le faire؟ C'est en activant les sens. يشوف شنو يحس، يشوف ويتنفس، ce qu'il goûte. Ensuite, il peut sourire. يضحك. Le sourire. Sourire قبل ما يخرج من الفراش، il sourit. علاش je dis ça؟ على بالك le cerveau تاعنا c'est une machine un peu bizarre. Le cerveau تاعنا il interprète. C'est-à-dire حنا واش نبعثوا له هو il interprète comme réalité. Même نبعث له حاجة complètement fausse، pour lui c'est la réalité، هي الحقيقة. كي نضحك même ما عنديش les raisons باش نضحك، هو pour lui les muscles تاع وجهي راهم يضحكوا، donc il y a quelque chose d'agréable. Il y a quelque chose d'agréable، كراني نعيش حاجة agréable. Tout de suite واش يبدا يدير؟ Il va sécréter des hormones تاع le bonheur. يسموهم كيما la sérotonine, l'ocytocine, tout de suite, il est comme ça, c'est une bête qu'on peut dresser. Ça, c'est la deuxième chose qu'on peut faire. حاجة ثالثة نقدروا نديروها، ça peut se faire قبل ما نوضوا، يعني كي نفطروا ولا كي نوضوا مع ال petit déjeuner. Troisième chose, c'est la respiration. La respiration, على بالك الحاجة الاولى اللي درناها كي زدنا c'est la respiration. وعلى بالك on respire 23 000 fois par jour، 23 000 fois par jour, et on se rend pas compte. Alors la respiration, qu'est-ce qu'elle peut faire؟ Elle peut alors faire des choses extraordinaires في le corps تاعنا. Il y a ce qu'on appelle la respiration cohérence cardiaque. Alors بالعربية ما لقيتش، حوست ما لقيتش، mais نقدر نفهمها. En fait, c'est une respiration تردنا كيما كنا on respire كي كنا bébé. كنا bébé, on respirait par le ventre. On respirait pas من الفوق. C'était le ventre qui se gonflait. Regardez ceux qui ont des bébés, يشوفوا les bébés comment ils respirent. Donc, nous, adultes, comment on peut le faire؟ كي نتنفسوا، نجبدوا النفس، نفخوا كرشنا، c'est-à-dire comme si كنحبوا نخلو بلاصة في الكرش. C'est الكرش اللي تنفخ ماشي le haut. On نحسبوا حتى الخمسة، نحبسوا، après نفرغوا، تنفسوا، نخرجوا النفس، نحسبوا حتى الخمسة. C'est-à-dire on inspire, on souffle. هذه la respiration لازم نديروها pendant 5 minutes si c'est possible. 5 minutes au réveil. Alors, واش دير هاد la respiration؟ C'est prouvé scientifiquement, c'est pas قال لك c'est de la méditation, là, pas du tout. La science prouve. Non, réellement, les réactions par le corps sont prouvées lorsqu'on respire de cette façon. Alors déjà, القلب يتكالما، le cerveau كيف كيف يتكالما. و dans notre corps, qu'est-ce qui va se passer, شوقي؟ يخرجوا des hormones, de bonnes hormones. كما قلت لك les hormones تاع الفرحة، le bonheur, la sérotonine, l'ocytocine, la dopamine aussi. Qu'est-ce qui va arriver aussi؟ Les anticorps, tenez-vous bien, le système immunitaire, comment on a dit؟ Aidez-moi. جهاز المناعة يعني جهاز المناعة عند الشخص. Il va être stimulé par cette respiration. La respiration تزيد القوة جهاز المناعة. Il faut le savoir. Et il y a plein de choses hein, sur le plan cardiaque, il y a plein de choses, des choses, de très belles choses qui se passent. Donc la quatrième chose. Ce qu'on appelle la gratitude. Alors la gratitude واش هي؟ اخي toujours يقولوا نقول الحمد لله. الشكر، الشكر. يقولوا لنا بكري يقول الحمد لله. Alors كي تقول الحمد لله، كاين اللي يقول لك الحمد لله، كاين اللي يقول لك gratitude، كاين اللي يقول ميرسي، كاين اللي يقول شكرا. لماش نقولوا شكرا؟ نقولوا على الحوايج اللي عايش qu'on a، الحوايج simples qu'on a dans la vie. Ça peut être الماء مسخون في الروبيني، ça peut être القهوه بنينه، ça peut être الشمس، ça peut être les enfants. Il faudrait dans l'idéal dire merci pour cinq choses tous les matins, cinq choses différentes. Merci pour ça. Déjà vous allez sentir كي تقولها تقول واو، quand même il y a des كاين حوايج ملاح في حياتي. Là aussi scientifiquement prouvé, الشكر fait beaucoup de bien à notre corps, hein, à notre cerveau aussi, hein. Cinquième chose que je conseille le matin, c'est la visualisation, c'est-à-dire العبد يغلق عينيه و imaginer روحو déjà. اولا il va imaginer la journée تاعو. عباك ال cerveau تاعنا كيما GPS، ما نعطيلوش direction ما نعطيلوش وين يروح، قاعد غير يدور يدور. Par contre كي نعطيلو direction GPS، على بالو واش يدير، il sait, il est rassuré, il sait، ما كاش stress، ما كاش القلق. Donc ن imaginer la journée تاعي، même si c'est une journée simple, même si c'est une journée نغسل الماعن، نطيب، je sais pas، ندير ال ménage، نحدد، même si c'est ça, même si c'est une journée شوقي où on décide نقول نقعد في الفراش ما نبوجيش، كوفرتا وفيلمات. C'est important de le dire. C'est-à-dire مع الصباح قال اليوم راني معول، c'est bon، ما نبوجيش، غير الفيلمات. Ça calme le cerveau. Quelles que soient les choses qu'on a envie de faire. C'est pas la peine قال نروح ن escalader l'Everest ولا، c'est pas obligé, hein. Troisième, cinquième chose qu'on peut faire aussi, toujours la visualisation. نخليك نكمل عينيا مغمضين، ن imaginer روحي تجيني une énergie ولا de la lumière ولا une belle couleur نحبها. هذيك l'énergie ولا la lumière ولا la couleur تدخل في le corps تاعي تعمرو، c'est-à-dire تنقيه، comme si تنقيه. Et puis انا نولي هذيك l'énergie، من بعد نولي boule d'énergie, comme si je نولي شمس شمس ولا une étoile. Et cette boule d'énergie تمد الاخرين، تمد par exemple تمد les enfants، تمد les parents، les étrangers، كيما نحب. Ça aussi, c'est extraordinaire parce qu'en fait, nous non seulement l'instant présent, ça nous aussi dans le fait de partager. C'est comme si on prenait une douche à l'intérieur. Une douche, ça n'a pas une douche, ça, on ne sait pas le faire. C'est important de le faire. Là, vous avez chose avec déjà six astuces, si les gens les appliquent le matin. Ça لازم tous les jours si c'est possible, parce que notre cerveau, il a besoin tous les matins de faire les choses. يبداو نهارهم de façon différente. Comme si عندهم يبداو un smiley لداخل، smiley داخل. Je chose، انت هضرت لي مقبل على l'environnement و les gens يقلقوني ولا. Il y a une autre astuce très facile à faire. كي نبدا نتقلق، هيا انا بديت نتقلق، نتغم، مغالقين عليا et cetera، نغلق عينيا بصح ون imaginer روحي en face نتقلق، c'est-à-dire نشوف روحي comme si نشوف روحي في فيلم en face متقلقه parce que راني مغلوق عليا، نشوف روحي، je me vois dans le film. Et ensuite, après m'être vue انا dans le film، نشوف الناس كيما، c'est-à-dire في الفيلم هذاك خلاص انا نحبس، نشوف واحد اخرين الناس مقلقين كيما انا، dans la même situation كانا مقلقين، un Chinois, un Français, un Africain, ce que vous voulez. نشوف الناس، vous allez voir que ça va calmer complètement القلق تاعي. Parce que qu'est-ce qu'on fait en faisant ça? On se dissocie, c'est-à-dire نخرجوا de la situation. Ce n'est plus ماشي هي اللي nous contrôle, nous on la contrôle et on se dit non seulement راني خرجت منها, mais il y a beaucoup de gens comme moi qui peuvent vivre la même situation. Ça aussi, ça peut apaiser. Donc voilà quelques petites astuces que je peux donner. Il y en a tout plein, hein, il y en a tout plein. Mais هادو, elles sont faciles à faire. Elles sont très faciles à faire. Alors, dernier mot, c'est que je voudrais juste rappeler à tout le monde que nous sommes dans un village mondial actuellement. Et ce qui nous arrive, ça peut paraître bizarre que je le dise, moi, pour moi, c'est une opportunité, c'est une aubaine. D'ailleurs, dans certaines langues, le mot crise veut dire travail. Travail comme le travail d'une femme qui va accoucher. Donc, ça peut être quelque chose, cette période peut nous permettre de laisser naître autre chose. Et dans d'autres langues, la chinoise d'ailleurs, ça veut dire opportunité. Donc, pour moi, ce qui arrive, c'est une opportunité, ce sera peut-être une naissance de quelque chose de complètement nouveau par rapport à notre façon de voir nous-mêmes déjà, les autres et peut-être même le monde, pourquoi pas.